Канашри Локомотив спорт шкулӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 77 ҫул ҫитнине халалласа ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен турнирӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗн, тӗнчери тата Европӑри ӑмӑртусен призерӗн Антон Афанасьевӑн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Ку турнира тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ҫулран-ҫул унта хутшӑнакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва Чӑваш Енсӗр пуҫне Чӗмпӗр, Самар, Пенза тӑрӑхӗсенчен тата Тутарстанран килнӗ 160 спортсмен вӑй виҫрӗ. Спорт уявӗ Ҫӗнтерӳ кунӗнче пулнӑран Канашри шкул ачисем патриотла сӑвӑсем шӑрантарчӗҫ, зала хӗрлӗ ялав йӑтса кӗчӗҫ. Ҫакӑнта кӗрешекен чемпионсем пулассине шанас килет пирӗн. Мӗншӗн тесен вӗсем тӑрӑшни, вӗсем хавхалантарни, ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшни сая каймаҫех. Мӗншӗн тесессӗн кӑмӑлӗсем питӗ ҫирӗп, хӑватлӑ пулас килни туйӑнса тӑрать вӗсен. Ҫавӑнпа вӑйлисем ҫӗнтерччӗр. Ҫак кун ачасене Антон Афанасьев хӑй те саламларӗ, спортра тунӑ ҫитӗнӳсем пирки каласа пачӗ, пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Спорт уявне ҫулсерен ирттерни ӑнсӑртран мар. Ҫапла майпа ачасене историе аса илтереҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлама хистеҫҫӗ. Ачасене сунатпӑр сывлӑхлӑ пулма, спорта, спортпа туслӑ пулма. Шкултан та, садикрен те ҫӳремелле пултӑр. Телефонсемпе нумай ан ларччӑр, ытларах спортпа туслӑ пулччӑр. Ҫак уявпа пурне те саламлатпӑр. Ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Кӗрешӳҫӗсем ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертесшӗн пулмарӗҫ. Турнирта чи пултаруллисене 11 виҫе ушкӑнӗнче палӑртрӗҫ. Вӗсене пурне те медальсемпе, Хисеп хучӗсемпе тата хаклӑ парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Надежда Александрова, Иван Макеев.